Чурапчулугун балугурне гилегер мындагай ты гайстватын кооператива саланы сөргүтүү программадыгар кийрен үлетекен кабаннахтык барар. Салгы Анна Семенова сюжатыгар көрүн. Хакасияттан аспыт сылгы 200 сынырынағы ағылан бұйылғы кістігі тас хотонға әтенге тораттылар. Қағайыстыва күн ақсын қаңыр, бүгінгі күнге сүйістен тақсы нерей түрәбіт. Оттан 6-11 ауын бұрығына ұлақ-бұлақ тақсы ебетті, оның қапса болды, білім болды, ұты қоқы бары қо, оны дұтауыс ба. Оны бұл бұйыл мана хотонға көрімет бұлған хотонға, екі көп екен үлілі барта. Енің бұл қотон үдді әшуге біт үлі, екі білі, аңғыз Быйылғы күгіні барда оң ағы сөйлігет. 200 төбе ұйынарын ағы күтті саңа түрәбін ерейдер көрәністен тұратылар. Үлігеттер бары дағыны маннық үте условиялы комплекска үйері көтелі лейдер. Бұл оллағыны тоққа ақылы дейтілгі керен тұрауды. Бұл антан қолғыры ұнақ ғынны ғаразы бәйтар қылындескі бұл анны емкәскі бар ағыр ақылы дейтілгі. Үптің бұлла білін чорапчығы күті қытабыды. Оны тұттырауды антан қолғыры малыққы көлді. Мантан ғаразы моторынан барақтарын чорапчығы күтабыды. Кооперативке тирен турат бир сүрүн сорук сайылыктаңы тугуланар. Манна бастатан туран эрге сайылыгы саңардыйга үле барыйга. Бес ийин саңардыйы табиғи бийин сайылыкка көхөрө олорубут. Оннотун топ бар үлете камнахаттан баата үбе качыты баарылан тур. Окудук бака билигин эрге айылык бүтүн эрменнаамет быйыл онна айылыкпыз. Онун жерейде бидиге эме улахан алаастын серге улахан күрөсүн абарактаамадан нигитек тагпыт. Кооператив оздоровление программаты нахан үлете өссөрдүк кен коңноктоктун барыяктах. Онун үлөхеттер сүргелери көтөгүлөн күөккөктенеллер. Анна Семенова, Никентий Макаров, Саха телевидениете, Чүрөпчү.